wieczór, Ustroń. Witam was na gali Silesian MMA 17. Ja nazywam się Jan Jędzierowski, a razem ze mną galę poprowadzi. Ja nazywam się Red. Ustroń, jak się bawicie? Nie przedłużając, poznajmy zawodników gali Silesian MMA. Walka numer 1. Przemysław Jurasz. Number 1 fight. Przemysław Jurasz. Oraz Przemysław Wełnicki. Przemysław, ladies and gentlemen, Wełnicki. W walce numer 2 udział wezmą Jakub Lubas. Ladies and gentlemen, give it up for Jakub Lubas. A zawalczy z Kamilem Firlajczykiem. Ladies and gentlemen, Kamil Firlajczyk. Walka numer 3. Sławomir Pachny. Fight number 3. Sławomir Pachny. Oraz Cyprian Wicher. Ladies and gentlemen, give it up for Cyprian Wicher. W kolejnej walce udział wezmą Sebastian Zając. And next fight, give it up for my man, Sebastian Zając. Oraz Dominik Stróżnik. And the fan favorite, Dominik Stróżnik. Kolejna walka. Dominik Parol. Give it up for Dominik Parol. Oraz Dawid Siwek. Give it up for Dawid Siwek. Ustroń, śpicie, więcej głosu! Panie i panowie, w co-main evencie dzisiejszej gali zmierzą się Adrian Ares Bleszyński. Give it up for Adrian Ares Bleszyński! Oraz Krzysztof Diablo Włodarczyk. Zróbcie hałas dla Krzyśka Diablo Włodarczyka! No i przyszedł czas na gwiazdy dzisiejszego wieczoru. Panie i panowie, zapraszam na środek oktagonu. Patryk Chrobak. Ustroń! Zróbcie hałas dla Patryka Chrobaka! Oraz nie kto inny jak Artur Kornik Sowiński. Give it up for Artur Kornik Sowiński! Dostaliśmy informację, że musimy poczekać na Kornika, także raz jeszcze zróbcie wielki hałas dla zawodników dzisiejszej gali. Relax. Take your time. Take your time.
Prosimy jeszcze o 5 minut i przejdziemy do pierwszej walki gali Silesian MMA. Yo! Panie i panowie, walka numer 1. Semi-pro w formule MMA do 84 kg. A udział w niej wezmą zawodnik Das Berserker z Team Bielsko-Biała Przemysław Juras. From Das Berserker z Bielsko-Biała, Przemysław Juras! Droga po sukces krętymi ścieżkami, niesłana różami, a słana próbami. Poledwi nawet najbardziej wytrwali, mimo że prawie dobiegli do granic. Jedna chwila nieuwagi, jak surfer, gdy jesteś na fali. Ciężar ląduje na szali, a życie się zmienia, to surrealizm. Miało być łatwo, a jest pod górkę, z nieba nie spadło i gdzie ten sukces? Cały ten balans to ściąga nas na dno, już dawno z hukiem poleciał za burtę. Od dziecka wpajano, że samo nie skapło, dlatego codziennie ręce mam brudne. Kiedyś za to wybuduję pałac, a potem zwycięstwo smakuje podwójnie.
sam dla siebie bądź mistrzem. Marzenia to cele, mam na celowniku odhaczyć całą checklistę. Choć wszystko się zmienia, a droga jest kręta, widzę tylko jedno wyjście. Nikt mi nic nie da, sam sobie wezmę, odpocznę, kiedy odpalę je wszystkie. Swego losu panem, kowalem, pracy tytanem. Szlifuj charakter latami, to najtwardszy diament. Choćby świat spadał na głowę, twardo stoisz jak atlas. W walce o lepszy byt, nieważny jest aplauz. Psychika twarda, do góry garda, zaciśnięte pięści. Skoro każdy inny może, no to możesz też ty. Nie chcę być ponadprzeciętny, a różny od reszty. Każdego dnia wstajesz silniejszy, zaciskając zęby. A jego przeciwnikiem będzie zawodnik trenujący w MMA Tadores Katowice. Przywitajcie go, Przemysław Wełnicki! And from Katowice, Ustroń, zróbcie hałas! Przemysław Wełnicki! Wchodzę na scenę znowu, daj mi mój mikrofon. Tu słyszę beat od progu, to jest mój drugi dom. Niech wiszą psy na dzwonku, ty dawaj głośniej to. Znów czuję siłę ziom. Gala Silesian MMA 17 oficjalnie rozpoczynamy. Sebastian Szczerek i Tomasz Jakubiec na mikrofonach. Pierwsza walka MMA Semi-Pro 84 kg z Jasper Team Bielsko-Biała, Przemysław Jurasz i z Matadores Katowice Przemysław Wełnicki. Przemysław Jurasz 21 lat, Przemysław Wełnicki 25. Przemysław Jurasz jedna walka w Semi-Pro wygrana bardzo szybko w pierwszej rundzie. Przemysław Wełnicki 3 pojedynki, wszystkie 3 przegrane, w tym jeden z Sylwestrem Kołeckim, Jarosławem Lechem, a także z Piotrem Drozdowskim. Jak będzie teraz, przekonamy się. Dokładnie, czekamy na zawodników, już się meldują w oktagonie i lada moment zaczynamy Silesian MMA 17. Jeśli patrzeć na poprzednie walki obydwu fighterów, wszyscy kończyli pojedynki w pierwszych rundach. Przemysław Wełnicki przegrywał w pierwszych rundach, Przemysław Jurasz jedną walkę wygrał, no bo jedną dotychczas miał. Zobaczymy, jak dzisiaj im pójdzie. Raczej ten pojedynek nie wyjdzie na pełen dystans, chociaż mogę się oczywiście mylić. Sędzią walki jest Krzysztof Michalski. No i zaraz będziemy rozpoczynać pierwszą rundę. Drzwi klatki zostaną zamknięte, jeszcze ostatnie wskazówki tutaj od sędziego i będziemy rozpoczynać ten spektakl w amfiteatrze w Ustroniu. Zawodnicy gotowi, rozpoczynamy. Pierwsza runda walki Przemysław Wełnicki, Przemysław Jurasz. Tutaj w MMA wielkim ekspertem jest oczywiście mój współkomentujący partner Tomasz Jakubiec, którego powinniście dobrze znać z walk dla takich federacji jak na przykład KSW. Słyszymy podpowiedzi z narożnika Przemka Wełnickiego. Lewa ręka zaczyna, aby więcej pracował tą lewą ręką. Teraz takie wejście w nogi troszkę nieprzygotowane, bez ciosów, widoczne. Ale lądują w klinczu pod klatką i zobaczymy, co w tej sytuacji zrobią zawodnicy. Dokładnie tak jak powiedział Tomek. Mamy klincz pod siatką. Co z tego wyniknie, zaraz się przekonamy. Czy będzie próba sprowadzenia, czy będą kolana, będą okopywane nogi, czy może jednak rywal spod siatki urwie się jak ta reklama z narożnika. Tak, widzimy tutaj jedna z reklam odleciała. Przemek Wełnicki mocno swojego przeciwnika wpycha w klatkę. Zaznacza kolano na korpus. Słyszymy głośne podpowiedzi z jego narożnika Tomki Jaruszka. Stąpy, Mamy stąpy. teraz... No i teraz zostaje odwrócony plecami do klatki. Jest. Mamy taką walkę w klinczu cały czas. Może nie jest to efektowne, ale naprawdę bardzo męczące. Ale poszło kolano w krocze, co jest niedozwolone. Tak, ale na pewno nie było to celowe.
I teraz Przemek Wełnicki ma kilka minut dla siebie, żeby doszedł w spokoju do siebie. Mamy teraz przerwę. Sędzia zwraca uwagę, że nie wolno kopać w krocze, ale oczywiście to było w ferworze walki, nie to był na to pewno faul na tak. pewno intencjonalny. Zaraz Przemysław Jurasz powinien tutaj dojść do siebie. Wełnicki. Wełnicki, przepraszam, tak. Ma oczywiście zawodnik 5 minut dla siebie po takim faulu. Jeśli kolejny raz się to zdarzy, no to już wtedy sędzia może odjąć punkt. Cały czas czekamy, ale już tutaj Przemysław Wełnicki wraca do walki. Wielkie brawa od publiczności. Jest sportowy szacunek naprawdę, no to jest właśnie piękne w sportach walki. I wznowienie pojedynku. Tak. Przemysław Jurasz teraz obszernymi ciosami, ale mamy wyniesienie! Aj! Nie udała się ta próba sprowadzenia Przemysławowi Wełnickiemu. Tak, i znów zawodnicy lądują w klinczu pod siatką. Mocno Przemek Wełnicki, Znowu chciałem jest powiedzieć, wpycha swego rywala w siatkę, odwrócenie ale pozycji. znów zostaje Tak. odwrócony i to on jest plecami na siatce. Bardzo umiejętnie robi to Przemysław Jurasz, że potrafi tak łatwo odwrócić, kiedy jest na siatce pozycję. Rozerwać, wrócić na środek oktagonu, no i zacząć swoją grę w stójce. Niecała minuta do zakończenia tej pierwszej rundy. Naprawdę ten pojedynek toczy się w mocnym tempie, ale mieliśmy teraz prawy prosty, który posłał na ziemię Przemysława Wełnickiego. Jest ground and pound, czy z tego wyjdzie Przemysław Wełnicki, czy Przemysław Jurasz dokończy dzieła zniszczenia? Mamy 25 sekund do końca tej pierwszej rundy. Czy gong uratuje Przemka Wełnickiego? Dużo teraz zbiera po głowie, ale sędzia nie chce tej walki jeszcze przerywać. Jeszcze aktywnie się broni Przemysław Wełnicki, jeszcze jest wola walki. Mamy sygnał 10 sekund, niecałe do końca zakończenia pierwszej rundy tego pojedynku. Mocno dostaje Przemek Wełnicki na koniec tej pierwszej rundy. Koniec! Mamy zwycięstwo No i Przemysława sędzia Jurasza! przerwał ten pojedynek sekundę przed zakończeniem pierwszej rundy. A jednak obydwaj znów nie wyszli poza pierwszą rundę. Przemysław Jurasz odnosi swoje drugie zwycięstwo w drugiej walce. Czyżby rodziła nam się nowa, młoda gwiazda w Bielsku-Białej w teamie trenera Herczyka? Przemysław Jurasz wygrywa przez ground and pound. Przemysław Wełnicki ponosi 4. porażkę w karierze. Teraz mamy tutaj moment okazania szacunku. Przemysław Jurasz podniósł głowę z maty Przemysława Wełnickiego. Naprawdę no pięknie oglądał się ten pojedynek, a jeszcze przed nami aż 6 walk. Jeśli one będą miały wyglądać podobnie, to jestem już pod wielkim wrażeniem. Zaraz będziemy mieć ogłoszenie werdyktu, a już później kolejna walka semi-pro MMA do 77 kg, czyli kategoria półśrednia, w której w walce tej zmierzy się Jakub Lubas z B-Zone Training Kędzierzyn-Koźle, a także Kamil Firlajczyk Showtime MMA Bielsko-Biała. Jestem ciekawy, kto teraz zastąpi Patryka Chrobaka w narożniku, bo on już na pewno rozgrzewa się do walki z Arturem Kornikiem Sowińskim. Ta walka będzie main eventem dzisiejszego wydarzenia Silesian MMA 17. Mamy już nasze piękne ringers w oktagonie, jest nasz konferencjer, jest sędzia, zaraz będzie oficjalne ogłoszenie werdyktu, a więc przekazujemy głos. Panie i panowie, przez TKO w pierwszej rundzie wygrywa Przemysław Jurasz!
Okay. Okay. Kolejna walka również odbędzie się w kategorii MMA do 77 kg. Pierwszym zawodnikiem będzie zawodnik trenujący w Bizon Training Kędzierzyn-Koźle. Panie i panowie, Jakub Lubas! To będę tu żywą legendą, ma sposób na nieśmiertelność. Ona wam jedna zostanie po mnie tu, kiedy przyjdzie mi zdechnąć muza. Mówi, że wszystko mi jedno jest, ze mną kiedy jest piekło, jest ze mną kiedy jest pięknie. Będzie z tobą ziomek na pewno. Imperium rośnie w siłę, lecz na wodzie my jak czarna perła. Przez życie ciągle płynę, nawet kiedy tylko mróz Syberia. Słuchaj ci na winę, zawsze mnie, zawsze mnie, zawsze mnie, zawsze mnie, zawsze mnie. A jego przeciwnikiem będzie zawodnik trenujący w Showtime MMA Bielsko-Biała. Panie i panowie, przed wami Kamil Firlajczyk! I kolejna walka dzisiejszej gali Silesian MMA 17. Formuła walki MMA, kategoria wagowa 77 kg. Jakub Lubas kontra Kamil Firlajczyk. Kamil Firlajczyk jak dotychczas jedna walka semi-pro i wygrana przez poddanie z Damianem Koszykiem w styczniu 2024 roku. Natomiast Jakub Lubas już ma tych walk 5, 4 wygrane, 1 porażka, ma dopiero 19 lat. Naprawdę jest świetnym parterowcem, ale również walka w stójce nie jest mu obca. Bardzo dobry kickboxing, bardzo dobry boks. Także zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Gdzie walczył Kamil Firlajczyk swoją walkę semi-pro, wiesz może? Chyba Silesian MMA, bo to był 21 bo stycznia. Właśnie tak mi się wydaje, żeśmy razem tą walkę komentowali i byliśmy wtedy pod wrażeniem umiejętności Firlajczyka. Tak jest, chyba o tej samej walce właśnie mówimy, ale Jakub Lubas tutaj naprawdę 5 walk, mocne doświadczenie. Kamil na pewno będzie miał tutaj całe trybuny za sobą, ponieważ kiedy wchodził, rozdźwięk na trybunach był bardzo mocny. Jednak mamy Patryka Chrobaka w narożniku, jednak nie opuszcza swojego zawodnika, pomimo tego, że sam dzisiaj będzie toczył walkę wieczoru. Także szapoba, panie Patryku. Głównym sędzią tego pojedynku Tomasz Jeruszka i zaczynamy drugi pojedynek dzisiejszego wieczoru. Tak, Kamil Firlajczyk spodenki niebieskie, Jakub Lubas spodenki różowe. Oj, kopnięcie w krocze. I znów druga walka i rozpoczynamy tym samym. Oczywiście nie było to umyślne, to się zdarza w walkach. Ale z tego co wygląda to bardzo mocno
Jakub Lubas ucierpiał. Tak, on się wręcz nadział na tą jego nogę. No i zobaczymy, w jakim czasie dojdzie do siebie zawodnik z Kędzierzyna-Koźle. Miejmy nadzieję, że będzie w stanie kontynuować ten pojedynek, ponieważ no, walka zapowiadała się świetnie i całe trybuny na to czekały. Sędzia jeszcze tutaj zwraca uwagę Kamilowi, żeby odszedł do narożnika neutralnego, aby nie rozmawiał ze swoimi head coachami. Ale już się uśmiech pojawił na twarzy Kuby Lubasa, więc pewnie zaraz ten pojedynek zostanie wznowiony. Dokładnie tak. Kuba to prawdziwy fighter, zresztą tak samo jak Kamil. Oni tutaj nie przyjechali, żeby wejść i wyjść, a stoczyć naprawdę krwawą wojnę w klatce Silesian MMA. Przypominam również, że 12 października w Chorzowie wielki powrót do walk Pawła Hadasia na gali Silesian MMA 18. Zmierzy się z Jasonem Radcliffe'em. Będziemy mieli również kolejnego zawodnika KSW, tylko w walce bokserskiej Henryka Fadipę, także kto jeszcze nie ma biletów, 12 października Silesian MMA 18 Chorzów, a my wracamy do naszego drugiego pojedynku na gali Silesian MMA 17. No teraz takie nieprzygotowane te wejście w nogi też bez ciosów, jak troszkę w poprzedniej walce Przemka Wełnickiego. No i mamy tutaj Kamila Fidliajczyka z góry. Złapał ciasno tą gilotynę, ale... tą gilotynę i wkręca się do tych gilotyny. Dobrze. I dobrze ma też złapaną tą głowę. Jest ciasno. Jest ciasno, ale brakuje troszkę skontrolowania wyżej bioder przeciwnika. I przez to Kuba Lubas może się uciec z tej techniki kończącej. No sam jestem ciekaw, czy dopnie to teraz do końca, czy puści. Proszę pamiętać też, że będzie tak długo trzymał. Bardzo ręce się pompują. Bardzo się pompują ręce i później jak wracamy do stójki, to ręce są jak czasami waty. nie ma z czego uderzać. Tak jest. No i Kamil Lubas przetacza swojego przeciwnika. Ląduje z góry, no ale cały czas ma tą głowę złapaną, dopiero teraz się teraz wyjął tą głowę. I zaczyna z góry sobie pracować krótkimi uderzeniami. A Fidlajczyk Kamil się próbuje skręcać do balachy czy trójkąta. Cały czas proszę zobaczyć ten ruch bioder. Na razie mamy właśnie tą grę grapplingową, grę parterową. Patryk Chrobak widzimy tutaj, jak podpowiada Kamilowi, jak ma wyjść, żeby znaleźć się w lepszej pozycji albo żeby stanąć na nogi. No i przejście teraz gardy. Uderzenie, odwraca się do pozycji żółwia. Fidlajczyk. Mamy ground and pound, bardzo mocno, sędzia przygląda się bliska. I to jest kwestia czasu, kiedy Tomasz Jaruszka przerwie ten pojedynek. Tak się stało. Pierwsza runda. A więc zawodnik przyjezdny z Kędzierzyna-Koźle wygrywa w tym pojedynku. Wielkie brawa dla Jakuba Lubasa, naprawdę wrócił do tej walki i wygrał. Ale Kamil też pokazał kawał serca, kawał naprawdę dobrej sportowej agresji w oktagonie. Wielkie brawa dla obu zawodników. Jeden musi wygrać, drugi musi przegrać. Taki to już jest sport. Dokładnie, brawo Kuba Lubas, fajnie ten pojedynek poprowadził. I jego ręka ląduje w górę. Tak jest. Zaraz będzie przed nami ostatni pojedynek z karty semi-pro, a będzie to walka do 77 kg, gdzie Sławomir Pachny zmierzy się z Cyprianem Wicher, ale zanim do tego dojdzie, wracamy do oktagonu, aby posłuchać oficjalnego werdyktu w tej walce.
Ustroń! Jak się bawicie w ogóle? Zwycięstwa drugiego pojedynku przez TKO Jakub Lubas! A teraz krótka przerwa muzyczna dla wszystkich fanów rapu. Przed wami Win Vinci, zróbcie hałas! Siemanko, Ustron, jesteście tutaj? Zróbcie pierdolony hałas! Lecimy z tym. Dla wszystkich kibiców, dla wszystkich sportowych świrów, kawałek pod tytułem Do celu idę. Vandal Van. Moje życie, moja droga, bo co, ale w ostrogach, dalej po stronie Boga. Do celu idę, na szczyty po wielu głodach, świat zepsuty ja ponad, dla spragnionych jak woda. Z prądem nie płynę, moje życie, moja droga, bo co, ale w ostrogach, dalej po stronie Boga. Do celu idę, na szczyty po wielu głodach, świat zepsuty ja ponad, dla spragnionych jak woda. Z prądem nie płynę, chcieć od życia takich gość jak ja, zdrowia dla siebie i bliskich, bo resztę zdobędę sam. Gdzie co drugi złoty gral, dziś widzi w zepsutym blasku. Fame, sława, hajs, dragi, jesteś w potrzasku, dzieciak. Ale mój plecak mówi mi, weź się nie zmieniaj. Twoje słowa mają moc, bo masz wpływ na pokolenia młode. Że wali trzodę połowa tej całej branży. To nie powód, by zwątpić w misję, wracać na darcie. Obrane cele, choć sukces rany nie goi. Nieraz bardziej jak mnie cieszy, coś widzę jak wielu boli. Każdy krok mój do przodu, jak do ran szczyta soli. Serce wyrywam, nagrywam, nigdy wbrew własnej woli. Bez paranoi powoli do celu kroczę. Dawno zasadziłem ziarno, dziś widzę drzewa owoce. Zarwane noce z pasji nie dla korzyści. To dar dla nas, nie ma zachłanny wyścig. Moje życie, moja droga, bo co, ale w ostrogach, dalej po stronie Boga. Do celu idę, na szczyty po wielu głodach, świat zepsuty ja ponad, dla spragnionych jak woda. Z prądem nie płynę, nasze życie, moja droga, bo co, ale w ostrogach, dalej po stronie Boga. Do celu idę, na szczyty po wielu głodach, świat zepsuty ja ponad, dla spragnionych jak woda. Z prądem nie płynę. Wiara w poczynania, to zobaczysz w głębi źrenic. Ja nie pozwolę zaniechać, nieraz próbowali zmienić. Staram się życie docenić, mimo że czasami bluźnie. Zbaczam z toru, gen hardkoru, demonie puść mnie. W blokach czeluście, to lista pokus długa. Teraz stań im na przekór, to może się w końcu udać. Cuka, do ciebie mruga, znowu zaplecie oszuka. Muka na własne życzenie, od spodu do trumny puka. Nie wierzę w cuda, za to w siebie nie przestaję. Myślisz, że to łatwa droga, to tylko ci się wydaje. Jeśli sam cel obierzesz i będziesz do niego dążyć, to temu, co się pogubił na bani, to będzie ciążyć. I jak kobieta w ciąży, będą wkurwieni chodzić, ale w przeciwieństwie do niej nic się z tego nie urodzi. Nic nie szkodzi, nie wychodzi, coś gadają się nie liczy. Sam byś czegoś nie chciał, typie, pokój komuś tego życzy. Stop! Moje życie, moja droga, bo co, ale w ostrogach, dalej po stronie Boga. Do celu idę, na szczyty po wielu głodach, świat zepsuty ja ponad, dla spragnionych jak woda. Z prądem nie płynę, moje życie, moja droga, bo co, ale w ostrogach, dalej po stronie Boga. Do celu idę, na szczyty po wielu głodach, świat zepsuty ja ponad, dla spragnionych jak woda. Z prądem nie płynę. Ustron, jesteście tutaj! Zróbcie hałas dla samych siebie! Zróbcie hałas dla swoich przyjaciół! Damy radę. Nikt gorszy, nikt lepszy. To dla wszystkich
Mordeczki, jeszcze raz zróbcie hałas dla Silesian MMA! Do usłyszenia. Dzięki. Witam serdecznie. Raz. Jak się dzisiaj tutaj bawicie? Dobre są dzisiaj pojedynki? O, coś nie słyszę. Oj, chyba zmarzli wszyscy. Chyba zmarzli wariaci. No to co? Wjeżdżamy. Powtórzmy to razem jeszcze raz na tych cholernych słuchawkach. W ogóle bardzo miło mi tutaj dzisiaj gościć u was pierwszy raz. To mój rap, to moja rzeczywistość, chociaż trochę jest lepiej, jakoś nie umiem przywyknąć. To mój rap, to moja rzeczywistość, to ostatnie słowa skazanego za niewinność. To mój rap, to moja rzeczywistość, chociaż trochę jest lepiej, jakoś nie umiem przywyknąć. To mój rap, to moja rzeczywistość, to ostatnie słowa skazanego za... Pewnie chcesz wszystko wiedzieć, już nie kiwam na strychu. Kurwa, chce mi się becieć, gdy u boku stoi rychu jak droga do dobrobytu. Przez szóstkę i gangrenę obok pijaka, przed lustrem, który sikał na fotele obok psiaka. Pościeli w płakach, co miałem na kurce, przez fawelę i braciaka. Co 2-4 na przepustce, z dumą mogę wykrzyczeć, reprezentuję biedę. I kurwa, pisząc tę płytę, znowu płaczę nad numerem, snów się boję i spania, tym bardziej sam po hotelach. I choć mam lepsze ubrania, to wiem jak pachnie flanela. Mają mnie za penera i wiecie co wy kurwy, przez złomiarza i menela. Ja już zawsze będę trudny, błękit trzyma mnie przy życiu. Mam porycie, kocham jak mnie to wykańcza. Mój pancerz to uliczę, zmarszczony jak pomarańcza. Wypisz, wymaluj i jak kochasz idola, to go kurwa nie naśladuj. To mój rap, to moja rzeczywistość, chociaż trochę jest lepiej, jakoś nie umiem przywyknąć. To mój rap, to moja... To ostatnie słowa skazanego za niewinność. To mój rap, to moja... To ostatnie słowa skazanego za niewinność. To mój rap, to moja... To ostatnie słowa skazanego za niewinność. Dziękuję wariaty jeszcze raz. Dużo brawka dla was. I bawcie się serdecznie, kochani. Dobrze, to z głowy. Sexy and I'm Panie i panowie, jako że gala Silesian jest połączona z galą Walcz i Pomagaj, która jest galą charytatywną,
No to chwila przerwy na licytację. Mam nadzieję, że otworzycie swoje portfele. A jako pierwsze na licytację lecą...
Raz, raz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Siemanko ponownie Witamy. Siemano, siemano, siemano. Jesteście tutaj! Bro. Jestem zagubionym dzieckiem. Ja to zagubione dziecko, które ciągle marzy. Poprosimy beat. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Zróbcie jakiś hałas, bardzo was proszę! Ja to zagubione dziecko, które ciągle marzy. Nie wyliczaj mi błędów, nie wyliczaj mi wad. Potrzebuję pomocy, bo dla mnie nic nie znaczy to, co budowałem całym sobą tyle lat. Gubię się jak Nemo i nie widzę happy endu. Andy już nie wróci, a na bucie zniknął ślad. Powiedz mi, kochana, czy ty też nie widzisz sensu? Bo nasza relacja upada jak domek z kart. Powiedz, jak ja mam oddychać, kiedy tonę w twoich oczach. Pożar, to żal. Rozpad serwer, ja nie z tych, co ci świecą, bo nie jestem doktor Edgar. I piszę proste linie, które dotykają wprost. Co masz wiedzieć, masz w numerze, a nie na Facebooku post. Pokochałem szare życie i mnie prawie zgubił sos. Bo wiem, co czuje człowiek, kiedy liczy każdy grosz. Ile oddasz, tyle wróci, chociaż nie musi. A wiza ze szczęściem szukam pośród smutnych ludzi. Co się nami dzieje, kiedy mijamy się w ciszy? To kłótnia, po co krzyków musi słuchać córka? Stare zdjęcia pokazują mi nadzieję, chociaż na starość no to wątpię, że się zmienię. Kiedyś jeszcze będzie dobrze, bo dziś nie ma. Ja to zagubione dziecko, które ciągle marzy. Nie wyliczaj mi błędów, nie wyliczaj mi wad. Potrzebuję pomocy, bo dla mnie nic nie znaczy to, co budowałem całym sobą tyle lat. Gubię się jak Nemo i nie widzę happy endu. Andy już nie wróci, a na bucie zniknął ślad. Powiedz mi, kochana, czy ty też nie widzisz sensu? Bo nasza relacja upada jak domek z kart. Gardę zawsze miałem nisko, więc obrywałem za trzech. Wiecznie niedopasowany gniew. Czułem tylko odrzucenie i chyba w skoro mogę znaleźć odkupienie. Kolejne numery. Piszę z bólem, jestem szczery. Bicie mego serca ustalają BPM-y. Każdy problem rozwiążemy. Ja to zagubione dziecko, razem do przodu pod górę biec. Mimo przeciwności losu to wystarczy chcieć. I jeszcze będzie dobrze, dzieciak, wszystko dobrze będzie. Jak nie Andy, no to ktoś inny napisze szczęście. Ja to zagubione dziecko, które ciągle marzy. Nie wyliczaj mi błędów, nie wyliczaj mi wad. Potrzebuję pomocy, bo dla mnie nic nie znaczy to, co budowałem całym sobą tyle lat. Gubię się jak Nemo i nie widzę happy endu. Andy już nie wróci, a na bucie zniknął ślad. Powiedz mi, kochana, czy ty też nie widzisz sensu? Bo nasza relacja upada jak domek z kart. Ja to zagubione dziecko, które ciągle marzy. Nie wyliczaj mi błędów, nie wyliczaj mi wad. Potrzebuję pomocy, bo dla mnie nic nie znaczy to, co budowałem całym sobą tyle lat. Gubię się jak Nemo i nie widzę happy endu. Andy już nie wróci, a na bucie zniknął ślad. Powiedz mi, kochana, czy ty też nie widzisz sensu? Bo nasza relacja upada jak domek z kart. Przepraszamy za małe pomyłki. Jesteście tutaj! Ustroń! Ja to zagubione dziecko, które ciągle marzy. Nie wyliczaj mi błędów. Potrzebuję pomocy, bo dla mnie nic nie znaczy to, co budowałem całym sobą tyle lat. Gubię się jak Nemo i nie widzę happy endu. Andy już nie wróci, a na bucie zniknął ślad. Powiedz mi, kochana, czy ty też nie widzisz sensu? Bo nasza relacja upada jak domek z kart. Dziękujemy bardzo, bawcie się dobrze, miłego wieczoru. Se ci sto bene, sarà perché ti amo. Io canto al ritmo, e non c'è il tuo respiro. È primavera, sarà perché ti amo. Cade una stella, ma dimmi dove siamo.
Ustroń! Pan sędzia jest, światła się zapaliły. Ustroń, jak się bawicie? Jeszcze raz. Na 3. Ustroń, jak się bawicie? Okej. Trzecia walka MMA. 77 kilo. I tutaj mamy derby Bielska-Białej. Przed wami z Das Berserkers Team Bielsko-Biała Sławomir Pachny! That don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on ya. Let's get lost tonight. You could be my black Kate Moss tonight. Play secretary, I'm the boss tonight. And you don't give a what they all say, right? Awesome, the Christian and Christian Dior. Damn, they don't make them like this anymore. I ask, cause I'm not sure. Do anybody make real anymore? Bow in the presence of greatness. Cause right now, that has forsaken us. You should be honored by my lateness, that I would even show up to this place. So go ahead, go. Sławomir Pachny! A jego oponent z Showtime MMA Bielsko-Biała Cyprian Wicher! Zaczynaliśmy od zera, zdarzyło się wygrać i nieraz przegrać. Przeszliśmy niejedno tu nieraz, to i przejdziemy do serca. Robimy co trzeba, nie składamy broni, nie składamy zeznań. Robimy co trzeba, posłuchaj, między wspólników się nie ma. Się nie proszę, tylko wchodzę i biorę, nie śmierdziałem groszem. I wracamy do naszych walk. Po koncertach, po licytacjach mamy znów nasze ukochane MMA, tym razem pojedynek w kategorii 77 kg. Semi-pro Sławomir Pachny kontra Cyprian Wicher. Cyprian młodszy o 6 lat, wzrost mają prawie identyczny. Sławomir jest jedynie 1 cm niższy. Obaj zawodnicy z Bielska. Sławomir Pachny reprezentuje Das Berserkers Team Bielsko-Biała, Cyprian Wicher Showtime MMA Bielsko-Biała. Sławomir Pachny nie walczył od 2019 roku, ma na swoim koncie 2 przegrane walki. Czy dzisiaj uda mu się wygrać? Przekonamy się, aczkolwiek Cyprian Wicher to bardzo mocny zawodnik Showtime MMA Bielsko-Biała. Będzie to jego debiut. Pierwsza walka zakończyła się, debiut, że może wygrać albo przegrać. Pierwsza walka niestety zakończyła się werdyktem no contest, była stoczona rok temu w październiku z Waldemarem Karkochą. Czy podopieczny Patryka Chrobaka dzisiaj zwycięży? Tego nie wiemy. Zaraz przemówią pięści, przemówią nogi, przemówią umiejętności parterowe. Także rozpoczynamy trzecią walkę gali Silesian MMA 17. Sławek tutaj ma bardzo mocny doping od publiczności. Naprawdę jego fanów zjechało się bardzo dużo. Słyszymy to nawet przez słuchawki tutaj z Tomaszem na stanowisku komentatorskim. Na pewno wszyscy, którzy oglądają transmisję pay-per-view, słyszą ten mocny doping na trybunach dla Sławomira Pachny z Das Berserkers Team Bielsko-Biała. I rozpoczynamy. Podopieczny Damiana Herczyka dobrze kontruje, teraz rusza sam do przodu.
I mamy ładny middle kick w wykonaniu Cypriana Wichera. Dynamicznie zaczęli bardzo ta walka na wysokim tempie od samego początku. Tak, tu nie ma żadnej... Teraz tam na rezerwaniu Sławek poczęstował podbródkiem swojego przeciwnika. Tu nie ma kalkulacji, to jest tylko czysta walka. Jeden i drugi chcą zdecydowanie wygrać tą walkę przed czasem. Mamy już pierwsze oznaki krwi na twarzy Cypriana Wichera. Ładny front kick w wykonaniu Sławomira Pachny. Obaj na środku troszeczkę zatrzymali się, ale zaraz jak rozpędzi... Pierwszy po sprowadzeniu ruszył Cyprian Wicher, ale nie było to takie dobre. I znowu ten sierpowy i dwa razy front kick na twarz, który wymierza Sławomir Pachny. Są naprawdę bardzo skuteczne kombinacje. Dobry low kick na łydkę w wykonaniu Cypriana. Bardzo dynamiczna walka, bardzo dynamiczne ciosy. Tam każdy cios może siać spustoszenie. Tak, ładny znowu ten low kick w wykonaniu Cypriana na łydkę. Ale ten podbródek, drugi podbródek dochodzi do głowy Cypriana Wichra. Tak, Sławomir Pachny bardzo dobrze tutaj pracuje pięściarsko, naprawdę jestem zachwycony. Tak, kolejny podbródek. Szuka tych podbródków na rozerwaniu w takim krótkim półdystansie. Bardzo fajnie robi to robotę. Widzimy ślady już na twarzy, krew lecącą z nosa Cypriana Wichera. Tak, trybuny niosą tutaj Sławka naprawdę, a on rozpędza się coraz bardziej. Zamknął pod siatką Cypriana, który już dłuższy czas tam przebywa. Mocne teraz okopywanie nogi, łydki. Ale piękny podbródkowy, mamy koniec! Tak jest, tak jak mówiłem, te podbródki tutaj zrobiły robotę, świetnie te podbródki wsadzał i znajdywał miejsce w idealnych momentach, kiedy je puszczać. No i mamy trzecią walkę dzisiejszej gali Silesian MMA 17 zakończoną przed czasem. Trener Herczyk może być zadowolony, naprawdę jego zawodnicy idą dzisiaj jak burza. Sławomir Pachny odnosi pierwsze zwycięstwo w MMA. Wielkie brawa, naprawdę wow! Sławek jeszcze wskakuje na siatkę do swoich kibiców, którzy odśpiewują mu w glorii chwały. Wielkie brawa dla zwycięzcy. Sławomir Pachny pokonuje w pierwszej rundzie przed czasem Cypriana Wichera. Naprawdę, takich kibiców mieć to duży skarb. Tak, tak. Przenosimy się już do oktagonu, gdzie konferencjer ogłosi oficjalny werdykt tego starcia. Panie i panowie, przez knockout w pierwszej rundzie wygrywa Sławomir Pachny! Wielkie brawa, Sławomir Pachny oraz Cyprian Wicher. A kolejna walka odbędzie się na zasadach K1, kategoria wagowa 85 kg. A udział w niej wezmą zawodnik z Siła Mysłowice,
Sebastian Zając! Jestem stąd, wracam tu jak do źródła. Zawijaj się, swój szmal i siódła. Miałem cel, tylko hajs, ulica brudna. Droga do szczęścia okazała się złudna. W tym samym miejscu, dalej o krok. Wysłana energia zatacza krok. Dziś wracam mocniejszy, wiem komu ufać. Czysty umysł, siła, spokój ducha. Skazany na trening, uczę swego ciała, by uczynić je twardym jak skała. Zamykam oczy, przewijam klisze. Całe me życie w jednym zeszycie. I widzę. Jego przeciwnik trenuje w Góral Żywiec. Panie i panowie, przed wami Dominik Strużnik! Ukryte znaczenie, niech każdy zapamięta. A zagram pierdolenie tu, wyłapiesz liczbę. Jest to ćwiczenie, 4 serie mam. Potem powtórzenie, 1, 3, 1, 2. Ukryte znaczenie, niech każdy zapamięta. A zagram pierdolenie tu, wyłapiesz liczbę. Jesteś kickbokserem, jesteś dobry w te klocki. Poznałeś atmosferę, klub, góral, kickboxing, czas przekroczyć. K1 kategoria do 85 kg i co najważniejsze, małe rękawice do MMA, czyli brutalna forma K1. Sebastian Zając w różowych spodenkach, Dominik Struzik w przeciwnym narożniku. Sebastian z klubu Siła Mysłowice, 29 lat, 180 cm wzrostu, a Dominik Struzik z klubu Góral Żywiec, 25 lat, 186 cm wzrostu. Dzisiaj Góral Żywiec na wcześniejszej gali VIP 7 był cały czas górą. Zobaczymy, czy tym razem podtrzymają zwycięską pasce. Na pewno tutaj przewiduję, że Dominik Struzik będzie używał bardzo dużo low kicków, bo to jest ich chwyt rozpoznawczy, jeśli chodzi o klub Góral Żywiec. Piąteczka na przywitanie. Dokładnie, zawodnicy meldują się w oktagonie. Zaraz rozpoczniemy ten spektakl. Mirosław Dąbrowski rozjemcą w tym pojedynku. Zamykamy klatkę i rozpoczynamy kolejną walkę na gali Silesian MMA 17 w amfiteatrze w Ustroniu, który jest wypełniony po brzegi. Kibice są głodni i żądni tych walk, które dziś tutaj nam zaserwował matchmaker na karcie walk. Tam mamy jakieś uwagi od sędziego w stronę zawodnika. Chyba nie ma suspensora, tak? Czyżby to był brak suspensora, czy o co chodzi? Bo się nie wiem, przyglądam się. Czy tam nie chodzi o rękawice? Chodzi tak, o rękawice. Inne rękawice, tak. Dominik Struzik ma rękawice, takie typowe piąstkówki do walk zawodowych MMA, a Sebastian Zając ubrał rękawice sparingowe do MMA. Cechują się one większą gąbką. Czyli który może siać większe spustoszenie uderzając? Tak.
który zawodnik, Tomku? Aha, tak, jasne, tak. Myślę, że to będzie chwilka, teraz chwilka potrwa, już chyba Damian Struzik jest proszony o zmianę rękawic, no bo ta walka na pewno nie mogłaby się toczyć. No i już szybka zmiana rękawic, widzimy. Czyli w tych rękawicach Tomasz, które miał pierwotnie Dominik Struzik? Oczywiście, tak. To można wyrządzić większe krzywdy. Oczywiście, tam jest tylko skóra i praktycznie zero gąbki. Czyli tak jak w MMA wy walczycie? Dokładnie, tak jak w MMA. No to faktycznie, to po prostu dobrze, że sędzia w miarę szybko zauważył. Tak, że to zauważyli, co? Przed walką, w trakcie walki. Dokładnie tak, ale tu szybko następuje już zmiana na właściwe rękawice. Już jedna rękawica założona, jeszcze tylko nakleić taśmy, aby rzep się nie odklejał. I działamy, zaczynamy. Ale widzisz, nawet nam to umknęło uwadze. Co? Nawet naszej uwadze to umknęło, tak, kiedy zawodnicy weszli do klatki. Tak. Super, rękawice zmienione, sędzia wzywa zawodników i zaczynamy kolejną walkę w gali Silesian MMA 17. Tutaj mocny doping dla zawodnika z Mysłowic, Sebastiana Zająca. Chociaż Dominik wcale gorszego dopingu nie ma. Oczywiście duża ekipa z Żywca tutaj przyjechała. Sebastian, bardzo ładny low kick. Próbował prawą kontrą, fajny prawy front kick. Dobry cios na dół Sebastiana. Bardzo ładnie Sebastian trafia znowu na korpus, ale ładnie tutaj też Dominik odgryza się low kickami. Tak jak właśnie powiedziałem wcześniej, tak, tutaj klub z Żywca właśnie charakteryzuje się tymi mocnymi low kickami, które są dopracowane do perfekcji. Naprawdę jest wymiana wet za wet. Dokładnie, cios za cios. Ale teraz mamy deski. Dominik Struzik trafił idealnie kontrującym sierpem. Mamy liczenie, pierwsze w tym pojedynku. Ale Sebastian Zając wraca do tego pojedynku, oczywiście, że tak, gotowy. Tak, to twardy zawodnik. Minuta 50 do końca tej rundy pierwszej. No i zobaczymy, czy Dominik Struzik pójdzie za ciosem, czy poczuje krew przeciwnika. Teraz właśnie Dominik przejął inicjatywę, jak wcześniej Sebastian parę do przodu, tak teraz Dominik idzie do przodu. Właśnie widzieliśmy znowu, że próbował trafić takim prawym, obszernym overhandem. Dobrze teraz zasłonił się i przyjął na gardę ciosy Sebastian. Zamknięty pod siatką. Dominik próbuje sobie go chyba ustawić cały czas na tą prawą rękę. Middle kick. Dobry low kick w wykonaniu Sebastiana. Tutaj próba middle kicka Dominika Strudzika. Wymiana pod siatką. Naprawdę tutaj dużo dzieje się w tym pojedynku. Dobry sidekick. Tego dzisiaj nie widzieliśmy w tych walkach kickbokserskich, a więc Dominik Struzik jest pierwszy, który stosuje tą technikę w okrągłej klatce Silesian MMA. I mamy ostatnie 15 sekund tego pojedynku. Low kick wewnętrzny w wykonaniu Dominika Struzika. Sebastian próbuje odpowiedzieć. Rundy. No już komentujemy chyba 15. walkę, także możemy się pomylić. Tak, tak. Troszkę margines błędu można podkręcić tak teraz.
Mylili się operatorzy z nazwiskami sędziów, tak i my się nieraz możemy pomylić, tak, mówiąc. Tak jest. I mamy koniec pierwszej rundy. No myślę, że tą rundę Dominik Struzik wygrał. Tak, ten na knockdown kartach sędziowskich. 10-8 myślę tu będzie. Dokładnie, liczony był raz Sebastian Zając, no i jednak wydaje mi się, że bardziej panował nad tym pojedynkiem w tej pierwszej. Też tak uważam, Tomasz, że tutaj inicjatywa była właśnie po stronie zawodnika z klubu Góral Żywiec. No ale nie jestem zaskoczony, dzisiaj ci zawodnicy, co przyjechali z tego klubu, są naprawdę świetnie przygotowani i rozgrywają pojedynki i świetnie technicznie, i taktycznie, i siłowo. Jednym słowem perfekcja, ale Sebastian tutaj nie odstępuje. Klub teraz, jego trenerzy z klubu Siła Mysłowice dają mu cenne wskazówki, które na pewno weźmie sobie do serca i będzie starał się je wykorzystać. Zamknęły się drzwi oktagonu, no i rozpoczniemy za chwilkę drugą rundę tej walki K1 w małych rękawicach. Teraz mamy tutaj właśnie kibiców Dominika, którzy żyją na trybunach i przekrzykują kibiców Sebastiana. Ładny low kick w wykonaniu Seby. Troszkę jakby po tym knockdownie Sebastian stracił delikatnie na szybkości. Próba obrotowego kopnięcia. Ładny prawy w wykonaniu Seby, ale został skontrowany. Dobry low kick. Kolejny low kick ze strony Dominika Struzika. No tak jak mówiłeś, zawodnicy Górala Żywiec bardzo dużo kopią i okopują tę nogę. No i teraz trafił tym high kickiem, wydaje mi się, przez gardę, ale odczuł te ciosy. Ale Sebastian bardzo ładnie odpowiada. Ale wrócił, tak, szybko wrócił, zaczął odpowiadać. Naprawdę, no, piękna walka, piękny pojedynek, to ogląda się epicko. Ładnie Sebastian teraz zaatakował kombinacją dwóch ciosów, dodał kopnięcie do tego wszystkiego. Dominik znowu jakby zyskiwał troszeczkę więcej przestrzeni w oktagonie, jakby to on wywierać zaczynał znowu tą presję na Sebastianie Zającu. Jeszcze minuta 15 sekund tej rundy. No naprawdę bardzo fajnie się ogląda. Chłopaki, kurczę. Tak, mocno wymieniają te ciosy. Mocne, naprawdę bardzo mocne kopnięcia, ciosy rękami. Naprawdę zostawiają kupę zdrowia tutaj w tej walce. Tutaj Dominik nawet nieraz idąc z tymi ciosami, tak jakby zmieniał troszeczkę pozycję, jakby robił cios prawy w prawą nogę, prawą nogą zmieniając jednocześnie pozycję. Sebastian, jeśli by chciał, mógłby to mądrze i skrzętnie wykorzystać, ale tutaj już jest praca narożnika klubu Siła Mysłowice, aby mu to podpowiedzieć. My niestety nie mamy jak. Dominik naprawdę ma silne te ciosy, ale Sebastian też ma głowę chyba zrobioną z marmuru, bo wytrzymuje każde to uderzenie. Znowu próba high kicka. 10 sekund do zakończenia tej drugiej rundy. O, teraz dobrze, cios na cios, ale chyba ten sierpowy bardziej odczuł Seba. I koniec drugiej rundy. Myślę, że runda wyrównana. Tak, ta runda już była bardziej wyrównana. Tak, pierwsza runda na pewno zapisana na kartach sędziowskich dla Dominika Struzika. Przez ten knockdown. Druga runda rundą wyrównaną. Zobaczymy teraz. Ale jeśli Seba chce być pewny wygranej, to raczej mi się wydaje, że musi to kończyć przed czasem. Tak. No bo tamta pierwsza runda jednak o 2 punkty stracona. Widzimy teraz, jak tutaj narożnik, my widzimy, wy nie widzicie, bo oglądacie powtórki, ale tutaj narożnik Dominika podpowiada, żeby cały czas okopywał te low kicki w łydkę.
Za chwileczkę rozpoczniemy ostatnią, trzecią rundę tej emocjonującej walki w K1 w małych rękawicach. No a już później przed nami co-main event gali Silevian MMA 17. Ale zanim to czekamy na trzecią rundę walki pomiędzy Sebastianem Zającem a Dominikiem Struzikiem. I zaczynamy. Ostatnia runda tego pojedynku. No i jak myślisz, posłucha Dominik rad trenera, żeby kopać te low kicki w łydkę? Pewnie tak. Widzieliśmy już to. No ale Sebastian też bardzo ładnym low kickiem w łydkę teraz się tutaj postarał. No pięknie! No i mocno ruszył od początku tej rundy Sebastian Zając. Bardzo fajnie odrabia tą stratę punktową, która na pewno jest na jego kartach. Tak, Sebastian jakby zachował troszeczkę więcej sił na tą rundę. Mamy teraz taką wymianę między oboma zawodnikami. Tak, tutaj jest cios za cios, żaden nie chce oddać przewagi przeciwnikowi, nie chce kroku zrobić wstecz. Jeszcze minuta 42. Czy któryś pokusi się jeszcze z chłopaków o mocniejszy atak? O to, żeby postawić tą kropeczkę na D, a może zakończyć tą walkę przed czasem. Półtora minuty do zakończenia tego pojedynku. Zobacz, że znowu Dominik robi tą samą taktykę co w pierwszej i drugiej rundzie. Zamyka Sebastiana pod siatką. Tak. Było kopnięcie w krocze, ale Dominik pokazuje, ale sygnalizuje, że tak, możemy dalej walczyć. Z tego zamknąć pod siatką i tak jak właśnie trafił go high kickiem, czy wtedy tym overhandem. Bo na środku, kiedy ta walka wychodzi, to Sebastian jakby zyskiwał przewagę. Bardzo ładnym prostym kontruje Dominik i znowu Sebastian trafia dwoma low kickami. Dwóch równych sobie fighterów, naprawdę bardzo fajne zestawienie. Dokładnie, dokładnie, bardzo wyrównana walka. Jeśli to się zakończy na punkty, to walka z historią na rewanżowe starcie. Oczywiście, że tak. Wow, Seba teraz pięknie trafił tym lewym, takim prostym krzyżowym. Pierwsza krew na twarzy Sebastiana Zająca, ale te ciosy proste Dominika robią naprawdę dewastację. Znowu ładny low kick w wykonaniu Seby. Dominik teraz bardziej kontruje. Sebastian chce iść do przodu z tymi ciosami. Zaraz będziemy mieli ostatnie 10 sekund tej rundy. I właśnie teraz one się rozpoczynają. I koniec! I koniec walki. Bardzo fajnie się tą walkę oglądało. Kupę zdrowia zostawili chłopaki tutaj w oktagonie. Kupę zdrowia i kupę naprawdę bardzo fajnych wymian. Ale wydaje mi się, że ta pierwsza runda zaważy tutaj o decyzji sędziów i Dominik Struzik, to jego ręka powędruje w górę. Właśnie ta pierwsza runda. Też mi tak się wydaje, że później optycznie już właśnie bardziej też się patrzy właśnie na zawodnika, który w pierwszej rundzie posła na deski, ale tutaj Dominik naprawdę pokazał wielką klasę, zresztą jak i Sebastian. Dominik teraz skoczył na klatkę, dziękuję swoim kibicom, którzy przyjechali tu aż z żywca, żeby go dopingować. Red już idzie powoli do oktagonu. Red idzie powoli do oktagonu, aby ogłosić werdykt w tej walce. Kibice dziękują obydwu fighterom za naprawdę świetny spektakl K1 w małych rękawicach. Sebastian Zając i Dominik Struzik. Sam jestem ciekaw, jak będzie wyglądała punktacja. Przenosimy się do Reda.
tryna catch me riding dirty, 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 tryna catch me. A więc tak, większością decyzją sędziów wygrywa Dominik Struzik! Okej. Ustrój, na 3 robimy hałas. Raz, 2, 3, hałas! Nie podoba mi się to. Dobrze. Kolejna walka. Boks 77 kg. Z Unique Fight Club zapraszam Dominika Barol. Dominik Barol, zróbcie hałas! Chciałem tylko przeprosić, nie wiem czy to mój wiek, czy kartka papieru, ale walka jest w formule MMA, nie w boksie. A teraz przed wami z KSW Satori Jaworzno. Zróbcie hałas dla Dawid Siwek!
Gdybym nie miał szana z rapu, to bym kroił tych bananów pod złotymi. Starzy kupili ci outfit, to i drugi by kupili. Z moją mamą parę lat to widzieliśmy się na Skype'ie tylko. Dlatego chwalę się, że pykło. Pamiętam Wigilię, gdy potrawa stała jedna. Pierogi z Biedronki, dziś na stole nie mam miejsca. Biłem 60 kilo, jakbym najebał konfidenta. Więc zamiast się użaleć, zapierdalaj po zwycięstwo. Właśnie pykła 6. płyta, a po pierwszej miałem znikać. A po pierwsze to nie pyta się, czy ktoś miał dosyć życia. Więc nie pytaj go, czy cierpi, tylko mocno przytul. A jak śmiejesz się z depresji, to wiem, nie wiesz nic o życiu. Szpaku. I zaraz rozpoczniemy co-main event gali Silesian MMA 17. Dominik Parol z Unique Fight Club już w oktagonie, a do klatki zmierza Dawid Siwek z klubu KSW Satori Jaworzno. Kategoria półśrednia. No i zobaczymy, czy tutaj zawodnik z Warszawy będzie w stanie zwyciężyć. Na gali VIP 7 jeden zawodnik z Warszawy już przegrał, także tutaj w obronie stolicy stanie Dominik Parol, który ma na swoim koncie 3 walki semi-pro za sobą, a także 4 profesjonalne pojedynki w kickboxingu. Dokładnie, Dominik dzisiaj będzie debiutował w MMA, w zawodowym pojedynku MMA. Gali Silesian MMA 17. Dawid Siwek podobny rekord, tyle że już on walczył też profesjonalne walki w MMA. Ma ich 3 porażki, przegrał również jedną walkę semi-pro. Mirosław Dąbrowski jest inny sędzia. Mamy tutaj błąd. Tomasz Jaruszka. Tomasz Jaruszka, dokładnie. No i zobaczymy, czy Dawid Siwek, czy Dominik Parol odniosą swoje pierwsze zwycięstwo w zawodowym MMA. Dominik Parol ma również kolejną walkę 27 września w Chełmie na gali Strife 10, także narzucił sobie bardzo mocne tempo podopieczny Radosława Paczuskiego. Zawodnicy gotowi i rozpoczynamy ten pojedynek. Chłopaki rozpoczynają to spokojnie, chociaż Dominik tutaj mocnym, tak, low kickiem. Dynamicznie od razu, tym kopnięciem teraz ładny front kick. Kolejne mocne kopnięcie. I znowu. Ale w Unique Fight Club te low kicki to już jest szkoła taka, że każdy zawodnik, który wchodzi, po prostu to wykonuje perfekcyjnie. Niczym zawodnicy z klubu Góral Żywiec. Może kiedyś takie zestawienie Unique Fight Club kontra Góral Żywiec na Silesian MMA? Jak najbardziej. Ale piękny w wykonaniu, taki prawy sierpowy w wykonaniu Dawida Siwka. Ładnie na nogach, ładnie na nogach. Dominik się porusza. Nie daje się zaskoczyć Dawidowi Siwkowi. Bardzo mocne są te kopnięcia w wykonaniu Dominika Parola. Dawid Siwek już tu ma krwawienie z oka. Także któryś z tych ciosów Dominika Parola musiał wejść soczyście czysto. Ładnie orbituje tutaj w koło oktagonu Dominik Parol. Nie daje się ustawić, nie daje się złapać Dawidowi. Próba teraz takiego sierpa na odejściu. Na pewno te krwawienie przeszkadza Dawidowi, bo to kiedy krew zalewa oko jest no bardzo ciężkie i uciążliwe. Ładne rozerwanie tego próby clinchu przez Dominika. Front kick w wykonaniu Dominika Parola. Dominik Parol tutaj. Fajnie. I trafił na deskę połączony Dawid Siwek. Dominik Parol debiutuje zwycięsko na gali Silesian MMA 17. Brawo Dominik. Tak, Dominik Parol. Świetna dyspozycja dzisiejszego dnia. Brawo. Także jednym słowem, dobrze, że wziął tą walkę na strajfie, bo tutaj się nie porozbijał. Nie porozbijał się, więc 27 września będzie mógł znowu wejść do oktagonu i stoczyć ładne walkę. Te tipy spakujące na wątrobę, tym tipem doprawił później w parterze ciosami. Zajebista dyspozycja. Tutaj kickbokserska praca właśnie Dominika Parola zaprocentowała w tej walce w MMA, no bo to się ćwiczy na kickboxingu, właśnie te kopnięcia stopujące.
Zapraszamy do oktagonu, gdzie Janek przedstawi nam werdykt. Panie i panowie, przez knockout w pierwszej rundzie wygrywa Dominik Parol! Chcecie ode mnie uśmiechu, sensacji, napiętych relacji, ale przy moim stole nie ma waszej rezerwacji. Zapytaj co chcę oprócz wakacji. Zakochani w tym samym niebie. Zostawiam gości, wychodzę z kolacji, biorę taksi i jadę do ciebie. Nie liczy się nic, ja czekam na ciebie, otworzę ci drzwi. Zresztą taksi już i do mnie wróć. Ja czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu. Nie liczy się nic, ja czekam na ciebie, otworzę ci drzwi. Zresztą taksi już i do mnie wróć. Ja czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu. Przed nami co-main event oraz main event dzisiejszego wieczoru, ale zanim to nastąpi, zapraszam artystów do jeszcze jednego przerywnika muzycznego. Przepraszam, nie chcę wam to trzymać. Ciebie mordziu. Czy ktoś kojarzy ten numer? To nie siedzimy! To jest diabeł. Czy są tu diabełki? Chyba każdy. Wiele miast, poznałem wiele krzyku, wiele braw. Doznałem strachu i tak wielu strat. Poznałem szczęście i miłości smak, choć nadal niewiele mam lat. Lata lecą jak wypłata i to żaden kurwa news. Jakbym miał więcej zielonych, dałbym mamie kilka stów. Swoje zdrowie oddał babci, jebać kurwa udar mózgu. To los, który cię spotkał, powinien jeździć na wózku. Dalej piszę ten kawałek, żebyś poczuł jak ja czuję. Kocham swoje życie, nawet jak mnie nokautuje. Bombarduję i pluję i skaczę po głowie jak wszak. Diable, póki nie odpuścisz, tak będzie wyglądać gra. Dobra mina do złej gry. Pamiętam stare czasy, Patry wzywał na mnie psy. Bo broniłem kobiety, która dla mnie grzechu warta. Bo gdyby nie Matula, nigdy nie chwyciłbym Majka. Ja dalej robię swoje, nawet czasami mam farta. Diabeł chce mnie w teamie, a mnie chroni złota karta. Czarne mam buciwa, dla mnie nieistotna marka. To ja jestem prawdziwy, nieco nosi twoja banda. Za dużo presji na głowie, tutaj każdy z nas ma. Czas zapierdala, nas wysysa do dna. Daj mi tą minutę, chcę se poukładać życie. Nigdy nie odpuszczę, póki czuję serca bicie. Za dużo presji na głowie, tutaj każdy z nas ma. Czas zapierdala, nas wysysa do dna. Daj mi tą minutę, chcę se poukładać życie. Nigdy nie odpuszczę, póki czuję serca bicie. Piękne drogi obfitości moje ziomy wydeptały. Nie zrastały się kości tam, gdzie anioły spadały. Tu się tęskni, kręci tym jebany młyn diabelski. Tu, gdzie ktoś umarł, a żył. Azyl płonie i resztki, mój styl diabła syn. Piekło to jest ziemia, ja tym kurwom zafunduję szybko erę oświecenia. A tego diabła z ramienia zawsze chciałem oswoić. Kiedy czarna idea, to na czarno trzeba robić. Chcę z podziemia wyjść jak Dawid, zanim znów serducho pęknie. Diabły z uśmiechami jakby wpierdalały na kostce brukowej, klęknę jak
Będę płakał, 5 minut mi nie wystarczy, żebym życie poukładał. Brat diabła wydzierał, może dlatego go nie ma. Urodzony w Wigilię, dzisiaj diabłowi polewa. Czuję, że do nich dołączę, nie będę udawał. Diabeł podarował mojej mamie Czysty, za dużo presji na głowie, tutaj każdy z nas ma. Czas zapierdala, nas wysysa do dna. Daj mi tą minutę, chcę se poukładać życie. Nigdy nie odpuszczę, czuję serca bicie. Za dużo presji na głowie, tutaj każdy z nas ma. Czas zapierdala, nas wysysa do dna. Daj mi tą minutę, chcę se poukładać życie. Nigdy nie odpuszczę, czuję serca bicie. Halo, halo, jesteście tutaj? Stroń! O, żyli w końcu! Dziękuję, Zróbcie hałas dla Dziękuję ci bardzo. Zróbcie wielki hałas do intruzika! Winci, zapraszam cię bardzo serdecznie. Zagramy teraz numer Przyjaciele. Tak jest. Szukamy Winciego. Gdzie jest Vinci? Vinci. Zapraszamy. Halo, halo, zapraszamy cię tu bardzo serdecznie. Małe przygotowania. Dokładnie. Kolego w białej czapce, zapraszamy cię bardzo serdecznie do ringu. Nie chcę się z tobą bić, chciałbym tylko numer zrobić, dawaj. Możemy puszczać bicik. Raz. Jeśli. Ej. Jesteś tutaj, przyjacielu? To dawaj. Oczywiście, że tak. Przyjaciół mam niewielu, serce rwi na 4 części. Jak masz mnie brać do siebie, chcę, by oni życie przeszli. Mają mieć jak najlepiej kasa, domy, zdrowe dzieci. Słońce nie tylko czasami, całorocznie niech im świeci. Każdy ma żyć po 100 lat, ich bobasy nieśmiertelne. Ja zdechnę jak legenda, oni kurwa wierzą we mnie. Łeb nie boli mnie od picia, ale całe życie suszy. Nigdy nie byłem potworem, ale diabła to mam w duszy. Taki kurwa właśnie jestem, zawsze chcę, by było dobrze. Jak coś mi nie wychodzi, to się wkurwiam jak niemowlę. I przepraszam, że czasami bywam Mamy do potęgi. Póki jeszcze bije serce, to z całego serca dzięki. To właśnie kawałek dla was, z najcenniejszym darem, który otrzymałem z góry. Życzę tobie, słuchaczu, żebyś też miał przyjaciela. 19 maj deszczowo Wzięło mi się na wspomnienia. Jeśli kiedyś przyjacielu mnie zabraknie, dzięki tobie nigdy nie byłem tu na dnie. Zawsze w tobie miałem wsparcie i siłę. Proszę zapamiętajcie tylko pozytywne chwile. Jeśli kiedyś przyjacielu mnie zabraknie, dzięki tobie nigdy nie byłem tu na dnie. Zawsze w tobie miałem wsparcie i siłę. Proszę zapamiętajcie tylko pozytywne chwile. Tego co tu zdobyliśmy na bank nikomu nie damy. Chcieli nas klasyfikować, wychodzimy poza ramy. Gramy do jednej bramki, żadne podrabiane gangi, ale normalne chłopaki, co poznali życia szlak. Dziękuję tym mordeczkom, na które mogę liczyć. Razem sobie poradzimy na tej wojnie wiejskiej dziczy. Co się dla mnie liczy, to lojalność i szacunek wobec ludzi. Być w porządku, taki obrałem kierunek. Przyjaciół policzę, na palcach jednej ręki byli jak się układało i też w drodze mroku męki. Orły kontra sępy, to my przeciwko kurestwu. Ważni, prawdziwi u boku, nawet jak naprzeciw, że co by się nie działo, co by nie mówili wokół. Stoję u twego boku, gotów na natarcie wrogów. Co by ci nie brakło, mój dom to twój dom, będę gdy nie będzie łatwo. Jeśli kiedyś przyjacielu mnie zabraknie, dzięki tobie nigdy nie byłem tu na dnie. Zawsze w tobie miałem wsparcie i siłę. Proszę zapamiętajcie tylko pozytywne chwile. Jeśli kiedyś przyjacielu mnie zabraknie, dzięki tobie nigdy nie byłem tu na dnie. Zawsze w tobie miałem wsparcie i siłę. Proszę zapamiętajcie tylko pozytywne chwile. Jeśli kiedyś przyjacielu mnie zabraknie, przyjaciół! dziękujemy bardzo serdecznie. Zróbcie wielki hałas na koniec! With a word, all my life
Panie i panowie, no i doszliśmy do co-main eventu dzisiejszej gali. A w niej zawodnicy, których, myślę, prezentować nikomu nie trzeba. Walka na zasadach boksu, limit kilogramowy 90 kg. A do oktagonu jako pierwszego zapraszam Adrian Ares Bleszyński! Ustroń! If you like fireworks, crazy knockouts, let's go for Mr. Ares! Zróbcie hałas! Panie i panowie, Adrian Ares Bleszyński! Wielkie brawa! A zmierzy się on z nikim innym jak Krzysztofem Diablo Włodarczyk! Give it up for a champion, my friend, and a knockout artist, Krzysztof Diablo Włodarczyk. Zróbcie hałas! I mamy main event gali Waldi Pomagaj 7 na gali Silesia MMA 17. Adrian Ares Bleszyński kontra Krzysztof Diablo Włodarczyk. 36 lat Adrian, 42 Krzysztof. Walka w szczytnym celu dla Adama Jabłońskiego, schorowanego chłopaka. Także panowie tutaj okazują wielkie serce. Jak wiemy, niedługo Ares ma stoczyć walkę w obronie pasa mistrzowskiego Babylon MMA. Ale dzisiaj tutaj w Ustroniu stanie naprzeciwko dwukrotnego mistrza świata w boksie w jego dyscyplinie. Krzysztof Diablo Włodarczyk, Adrian Ares Bleszyński. Tomku, czekamy na tą walkę. Ja bardzo nie mogę się doczekać, jak się pokażą w tej walce, jak się pokaże Adrian w tej walce. Tak, ja też jestem ciekawy, jak będzie wyglądał Adrian w boksie na tle tak wielkiego mistrza, jakim jest Krzysztof Diablo Włodarczyk. Zawodnicy gotowi. I lada moment rozpoczynamy tą walkę. Sędzią Mirosław Dąbrowski. Tak, Mirosław Dąbrowski jest rozjemcą w walkach K1 i boksu. Bardzo doświadczony sędzia, jeśli chodzi o te formuły walki w stójce.
No i tutaj słychać doping dla Aresa z trybun, ale to nie dziwne, za Aresem zawsze jeździ bardzo dużo publiczności. Ładny lewy na dół Aresa. Ares próbuje tutaj lewym prostym na począć. Tak, wyczuć ten dystans, kuje tą lewą ręką, tym lewym prostym. Ruchliwy na nogach, cały czas ładnie czujny. ten lewy na dół schodzi, tak, już drugi raz celnie trafia Krzysztofa. Oczywiście wiemy, że Diablo słynie z piekielnie mocnego ciosu i musi cały czas uważać i być w ruchu Adrian. Tak jest, dokładnie tutaj jeden mocny cios od Krzyśka może zmienić całkowicie oblicze tego pojedynku. Mamy ślisko tutaj w oktagonie. Krzysztof też operuje tym lewym. Ładny podwójny lewy w wykonaniu Adriana. Widać, że Adrian naprawdę tutaj czuje duży respekt do Krzyśka, ponieważ przy każdym przyruchu stara się schować za podwójną gardą, ale nie dziwię się, każdy wychodząc naprzeciwko tak wielkiego mistrza byłby bardzo ostrożny boksując. Lewy na dół Adriana, ale prawy na górę, tutaj Krzysiek bardzo w tempo i znowu Adrian też tutaj zmienia często pozycję, to możecie zauważyć. Tak, Adrian walczy z dwóch pozycji. Ładny teraz tutaj ten prawy sierpowy taki na ucho doszedł do głowy Krzysztofa Diablo Włodarczyka. Ogólnie boks w MMA jest troszeczkę inny niż ten klasyczny boks. Nie wiem jak ty to Tomek ocenisz, ale boks w MMA różni się. No tak, oczywiście. Mamy zmianę płaszczyzn, tak, mamy parter, mamy zapasy, tutaj mamy same ręce, no ale też ta stójka bokserska wygląda troszkę inaczej. Na MMA bardzo dużo poruszamy się na nogach, chodzimy na tych nogach, przez to jesteśmy ciężkim celem. No i tak robi cały czas Adrian tutaj w tej walce od samego początku, bardzo czujnie na tych nogach, bardzo lekko się porusza, przód, tył, zmienia pozycję i na pewno nie jest łatwym przeciwnikiem dla Diablo. Tak jest, tu masz 100% rację. Sprawia tutaj naprawdę troszkę kłopotów Krzysztofowi. Krzysztof też bardzo fajnie, jak zauważyliście, obniża tą pozycję, jak to typowi pięściarze. Schodzi bardzo nisko na kolanach, co później skutkuje tym, że można bardzo szybko i dynamicznie wyskoczyć z jakąś akcją. Ostatnie 10 sekund tej pierwszej rundy. Bardzo wyrównanej, szczerze bym powiedział. Dokładnie, to samo miałem na myśli. Wyrównana ta pierwsza runda. Ale się nam rozpętała teraz. Tak, nawet nie trochę, a nawet bardzo mocno. Bardzo mocno tutaj pada. Dobrze, że blisko mamy samochody zaparkowane. Gorzej jak nie wyjedziemy, bo będzie rzeka na ulicy. No to wtedy co? Ponton i płyniemy. A najgorsze jest to, że ja stanąłem na takiej trawie ziemi. Najwyżej pomożesz mi wypchać samochód. Ja tobie, ty mi nawzajem. Mamy teraz powtórki tutaj po pierwszej rundzie walki między Aresem a Diablo. Diablo tutaj słucha podpowiedzi z narożnika. No a w narożniku ma trenera z klubu Góral Żywiec. Bardzo doświadczonego dzisiejszego zawodnicy wygrywali tutaj pojedynki w Ustroniu. Wczoraj rozmawiałem z Krzyśkiem, ma stoczyć prawdopodobnie w listopadzie swoją walkę na jednej z galek Knockout Boxing Promotion. Krzysztof ma teraz drugie miejsce w rankingu WBO, także jest blisko tej szansy walki o pas. Gdyby zdobył trzeci raz z rzędu Mistrzostwa Świata, to dokona wielkiego, historycznego czynu w polskim pięściarstwie zawodowym. No i rozpoczynamy drugą rundę. Ares kontra Diablo. Ares białe rękawice, Diablo czarne. No i Diablo teraz tutaj troszeczkę też podkręca tempo. Mamy troszkę klinczu. Adrian bardzo fajnie, aktywnie atakuje na ten dół. Naprawdę te lewe proste soczyście wchodzą.
Teraz taki prawy długi, wyciągnięty, prawy prosty, od razu zejście pod nim. Tak, naprawdę, to jest bardzo, bardzo fajne w jego wykonaniu, bo każdy ten lewy wchodzi celnie na korpus Krzysztofa Diablo Włodarczyka. Mamy teraz akcję wykonania Krzyśka, lewy na górę, prawy na dół. Prawy prosty. Krzysiek też próbuje wybadać sobie ten dystans tą lewą ręką, a naprawdę ma piekielnie mocną. Bardzo ładna akcja w wykonaniu Aresa. 2 ciosy takie na korpus. Sierpowe. Fajnie to wyglądało. Fajne haczyki, naprawdę. No, ale teraz też słyszeliśmy ten haczyk w wykonaniu Diablo. Ale zasłonięty. Mam wrażenie, że w łokieć Adriana. No, połowa tej drugiej rundy już za nami. Jak kontrował nam Ares teraz. Naprawdę pięknie wygląda pięściarsko Ares na tle Krzysztofa Diablo Włodarczyka. Wiadomo, że ta walka jest walką pokazową, tak. Też pokazową, no ale jak trzeba mieć umiejętności, aby stać obok tak świetnego boksera, jakim jest dokładnie, Diablo żeby w ogóle wejść ciosami, żeby trafić takiego mistrza. Nawiązywać dokładnie walkę. Adrian teraz tutaj się do nas uśmiechnął. Widać, że obaj panowie naprawdę czerpią wielką satysfakcję z tej walki pokazowej w szczytnym celu. Czyż to dobre odejście do tyłu? Ładny lewy prosty w wykonaniu Krzysztofa. Teraz taki potrójny lewy prosty. Ładny prawy na dół. Dobre teraz 2 ciosy na korpus w wykonaniu Krzysztofa. Mamy break, sędzia rozdziela zawodników. Zderzenie głowami. No właśnie tutaj muszą panowie obaj uważać, no bo jak Adrian ma walczyć za niecały miesiąc, to jednak musi uważać, bo takie rozcięcie głowa o głowę może być dla niego później kłopotliwe w wyleczeniu, a jak wiadomo, ten okres sparingowy dopiero mocny przed nim. Chyba rozcięcia żadnego nie mamy. Mamy teraz tej powtórki z tej drugiej rundy walki pomiędzy Krzysztofem Diablo Włodarczykiem a Adrianem Aresem Głeszyńskim. Tak, zaraz rozpoczniemy trzecią rundę tego charytatywnego pojedynku dla Adama Jabłońskiego. I zaczynamy. Ożyła. Tak jest. Trzecia runda tego pojedynku. Piąteczka przybita. No prawdziwi sportowcy z krwi i kości. O, teraz bardzo ładnie. Krzysztof tutaj nadział się na lewy prosty Adriana, ale sam też przyspiesza. Bardzo ładny teraz unik w wykonaniu Diablo. O, ładne zejście i tam ten prawy nakładany. Tak, tak, tak. Naprawdę tutaj tymi zejściami zaskakuje nawet samego Krzysztofa chyba Adrian. Och, ładny ten prawy bity taki z góry w wykonaniu Diablo. Mówię, to są walki pokazowe, ale wiadomo, jeden odczuje mocniej, drugi mocniej i ta walka już nabiera tempa. Drugiemu chce oddać. Tak jest. Nie ma czegoś takiego, ja mówię, sam toczyłem walki pokazowe, to na początku jest fajnie, fajnie, a później wiadomo, to już jest. Dokładnie, zresztą jak sparingi, dokładnie. zawsze się robi, a 20-30%, a kończymy na 80%.
Minutka tej trzeciej rundy już za nami. Tak, Diablo teraz ruszył tu do przodu, mamy clinch. Troszeczkę takiego boksu w clinchu. Troszkę walki w clinchu. Sędzia pozwala na ten, można powiedzieć w cudzysłowie, brudny boks. Jeszcze pół rundy trzeciej zostało. To też fajny taki sprawdzian dla Adriana przed tą walką, tak, właśnie w obronie tytułu z Samuelem Wachtem. Tak. Och, ładnym podbródkowym teraz tutaj się wkradł Krzysztof Diablo Włodarczyk. Minuta do końca tego Adrian pojedynku. teraz odważniej ruszył do przodu. I znowu bardzo ładnie wchodzi ten lewy na dół, naprawdę, no to jest bardzo skuteczna broń Adriana. Teraz widzieliśmy takie obejście bokserskie Krzysztofa Diablo Włodarczyka. Troszeczkę zapasów, troszeczkę boksu. Ale widać, że te treningi u Mirosława Okińskiego zaprezentowały Krzysztofowi Diablo Włodarczykowi. Ach, ładne lewe w wykonaniu Krzyśka i fajnie tym podbródkowym prawem znalazł drogę do głowy Aresa. Tutaj narożnik Aresa podpowiada, że jeszcze 20 sekund do końca tej rundy. A oczywiście to Krzysztof Góralczyk, czyli menadżer Aresa. Tak, chyba zaraz tutaj panowie rozpuszczą rękawice. Bardzo ładne zejście Krzysztofa. Och, ładnym sierpowym Krzysiek zakończył to na koniec. Naprawdę wielkie brawa dla tych dwóch świetnych wojowników. Zawalczyli w szczytnym celu. Adrian Ares-Głeszyński, Krzysztof Diablo Włodarczyk. Szapo, panowie, naprawdę jesteście wielcy. Jesteście wielkimi sportowcami, bardzo dobrymi ludźmi. Pomagacie charytatywnie. Czapki z głów. Oby więcej takich osób na świecie, a świat będzie na pewno dużo lepszym miejscem do życia. Wielkie brawa dla Adriana Aresa-Głeszyńskiego, dla Krzysztofa Diablo Włodarczyka. Bardzo nam się podoba tutaj ze stanowiska komentatorskiego ta walka. Przenosimy się do oktagonu i nasz konferencjer oraz piękne ringers zrobią to, co mają zrobić. Wręczą puchary, a konferencjer ogłosi werdykt. Do usłyszenia za moment. Tak jest. Sponsorem walki jest firma Power Mill. Panie i panowie, werdykt sędziów padł. No i mamy remis. Wielkie brawa dla panów Adrian Ares-Głeszyński oraz Krzysztof Diablo Włodarczyk. Raz. Okej, dobra. Powiem wam szczerze, ten boks olimpijski, który jest 3 rundy po 3 minuty, jest dużo bardziej męczący niż, jakby można powiedzieć, w pewnym sensie boks zawodowy, chociaż boks zawodowy wiąże się z tym, że w każdej rundzie 4., 6., 8., 10., 12 rundy możemy skończyć walkę, nawet przegrywając
cały, jak to się mówi, pojedynek i to gdzieś tam ratuje, bym powiedział, ale szybkość, tak czy siak, jest po stronie boksu olimpijskiego, gdzie tutaj trzeba wyjść i naprawdę pokazać tą szybkość po prostu. Zręczność, gibkość, nieustępliwość, gdzie w ogóle to są dwie inne, jakby w pewnym sensie patrząc z perspektywy 29-lecia mojej kariery zawodowej, to jest naprawdę, uwierzcie mi, duża różnica. Ja również dziękuję Adrianowi za podjęcie rękawic. Brawa, wielkie brawa, proszę was bardzo. Proszę was bardzo. Wielkie brawa. I słuchajcie, mamy, to są dwie pary moich rękawic, w pewnym sensie nowych. Jedne użyczyłem Adrianowi i te Adriana, przepraszam bardzo, że tak powiem, są do wylicytowania. Jeśli ktoś ma, niestety mam je, nabyłem je parę miesięcy temu, bodajże chyba 3, jeśli się nie mylę. I to są moje takie treningowe bardziej, prawda? Treningowe, sparingowe. Cena startuje od 1500 zł. Kto da 1500 zł? O tak powiem wprost. Jak jest chętny, to proszę. Do tego może dołożymy jeszcze rundę sparingu. 1500 zł. 1500 zł po raz pierwszy. Tam jest u kolegi, tak? 1500 zł po raz pierwszy. 2000 zł, ktoś da 2? Proszę. 1500 zł jest po raz drugi. Ktoś da 2000 zł? 2,5? 2,5. Brawa. Słuchajcie, chcę wam jeszcze powiedzieć a propos, jaki jest cel tej licytacji dzisiejszej. Tutaj widzieliście, że z puszką robiłem zdjęcia i jak to się mówi, co łaska do puszki. Pięknie wam dziękuję, bo ja mam nadzieję, że tutaj dzisiaj obecni, ktokolwiek by tej pomocy nie potrzebował, to wesprzemy, kurwa, tą osobę na maksa, tak? Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Pamiętajcie o tym, nie zapomnijcie. 2,5 jest. 2,600. 2,600 daje. 2,700? Gdzie 3000 mamy? Tu 3000. Słuchajcie, zbieramy, opowiem wam ile? 4? 4000? Czy nie? Przepraszam, nie przekrzykujmy się. Jest 4000 czy 2700? 2700, dobra, jest 2700, tak? Czy tu jest trójka? Jest trójka, pan w czapce, tak widziałem. Tak jest, trójka. Trójka, dobra, jest trójka, okej. Słuchajcie, zbieramy na Adama Jankowskiego, który od 2 roku życia, pojawiając się w szpitalu i dostał silne leki na zapalenie, miał zapalenie płuc, dostał silne leki na zapalenie płuc. Jako 2-latek został sparaliżowany ruchowo i umysłowo. Mama, która jest, dziękuję bardzo, mama, która z nim jest, w pewnym sensie 24 godziny na dobę. Została sama. I wychowuje 36-latka, który nie jest w stanie zrobić koło siebie nic. 3,5 tysiąca po raz drugi. Dziękuję bardzo. 3,5. Pięknie dziękuję. Cztery tysiące? Tak? 4000, brawo. 4000 i dorzucam jeszcze koszulkę z sobą. Mam tutaj taką fajną koszulkę ze swoim wizerunkiem. Myślę, że się przyda. O, tutaj widzę kolega karateka. Karateka tutaj. Słuchajcie, uważajcie. Tutaj uważajcie, proszę was bardzo, dobrze? Ochronę proszę koło tego pana. Nie, wiadomo, słuchajcie, żarty żartami. Jesteśmy na zabawie, można powiedzieć, imprezie sportowej, więc mamy prawo. Mamy 3,5 tysiąca, tak, Krzychu? 4000 mamy, tak? 4000 mamy. 4000 po raz pierwszy. Czy ktoś da 4200? 4000 po raz drugi. Gdzie? Cztery? 5? 4200, tak? 4200, dobra, 4200, okej. 4200. Słuchajcie, ja mam nadzieję, że za rok w takim samym składzie się widzimy, albo i lepszym. 4200, tak? 4200 po raz drugi. 5? 5000, brawo.
5000. Wielki gest, naprawdę. 5000 po raz drugi. Czy będzie 500, 5200? Trochę nam się śpieszy, bo następni będą boksować. 5000 po raz trzeci. Sprzedane, pięknie dziękuję. Zapraszam kolegę tutaj. Wszystko ok? Takie zdarzenia głową. Pięknie dziękuję Ci, kolego, jeśli mogę tak powiedzieć. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Człowiek do człowieka wychodzi z takim gestem, co? Jeszcze raz proszę wielkie brawa dla tego dżentelmena. Bardzo dziękuję wam bardzo. Dziękuję. Pozdrawiam serdecznie i życzę dalszych wrażeń. Dziękuję. Wielkie brawa raz jeszcze. Krzysztof Diablo Włodarczyk oraz Adrian Ares Bleszyński. Drodzy Państwo, no to jeszcze rękawice Adriana. Adrian, ja przekazuję Ci mikrofon. Ja mam prowadzić? No dobrze, no to ja prowadzę. No dobra, no to Ty tańczysz, ja licytuję. Rękawice Adriana Aresa Bleszyńskiego. Zaczynamy od...
main eventu. A w main evencie zmierzą się zawodnik Showtime MMA Bielsko-Biała Patryk Chrobak. Ustroń, zróbcie hałas, to ostatnia walka dla Patryka Chrobaka. To będzie ekscytująca walka. A jego przeciwnikiem będzie zawodnik trenujący w Silesian Cage Club oraz MMA Familia Artur Kornik-Sowiński. Legenda KSW walczył z takimi oponentami jak Conor McGregor. Ma śliczną brodę i jest z nami. Artur Kornik-Sowiński. Are you Baby Shark? No, I'm a motherfucking hot starfish. Oh. I am a hot starfish. I'm a hot starfish. Baby, I'm a motherfucking hot starfish. I ain't never gonna be your bitch. Baby, I'm a motherfucking hot starfish. I doszliśmy do walki wieczoru gali Silesian MMA 17. Patryk Chrobak kontra Artur Kornik-Sowiński, który właśnie wychodzi do oktagonu. Ostatni pojedynek dzisiejszego wydarzenia. Tomku, jak tutaj przewidujesz boks dwóch zawodników z MMA? No wiesz co, oczywiście trzymam kciuki za Artura Kornika-Sowińskiego, który razem trenowaliśmy, jest również moim menadżerem. Artur reprezentuje klub Silesian Cage Club i MMA Familia. No i co twoje pytanie, co przewiduje? Tak, jak przewidujesz w ogóle wynik tej walki? Bardzo ma dobry timing, bardzo dobrze porusza się na nogach, bardzo dobrze jest ciężko uchwytnym zawodnikiem, o może tak to powiem. No i myślę, że napsuje dużo krwi dzisiaj Patrykowi Chrobakowi. Przypominamy tutaj również, że ta walka odbywa się na dystansie 4 rund po 3 minuty. Tak jest. Sędzia daje ostatnie wskazówki doświadczonym zawodnikom. No i zaraz rozpocznie się starcie, na które każdy tutaj czeka. Zawodnicy gotowi, Artur uśmiechnięty. I rozpoczęliśmy.
Mocna wymiana, mocno. Tak. No tego się nie spodziewałem. Tutaj już nie ma walki pokazowej, to jest normalny boks, także możemy zaliczyć i deski. Wow! Ale Tak. teraz tutaj prawy zamachowy w wykonaniu Patryka Chrobaka, nie doszedł celu. Prawy zamachowy, lewy zamachowy, ale o tym co mówiłem, Artur zmienia pozycję, raz stoi prawą nogą z przodu, raz lewą. Te rękawice chyba są 8-uncjowe z tego co się nie mylę, bo są dużo mniejsze Być niż... może tak, w walce poprzedniej Diablo Tak. Włodarczyka z Aresem. Ładne dwa lewe proste w wykonaniu Kornika. No tak, Kornik doświadczony, lata spędzone. Ale Patryk teraz też celnie tymi dwoma ciosami. W oktagonie wielu organizacji. Tutaj taki showtime w wykonaniu Patryka Chrobaka, zresztą jego ksywka. Tak brzmi. Ładny lewy na dół. Tutaj, tak, wątroby poszukał tutaj tą lewą ręką. Artur skupiony, Artur czujny. Dobry ten lewy na dół w wykonaniu Patryka Chrobaka. Dobre teraz uniknięcie tych dwóch lewych w wykonaniu Kornika. Kornik teraz też fajnie na odejściu. Zaczęli mocno, a teraz bardzo taktycznie podchodzą do tego wszystkiego. No to są doświadczeni zawodnicy. Oni wiedzą, co może sprawić jeden błąd w takiej walce. Fajnie tutaj pracuje przyruchami głowy Patryk Chrobak. Tutaj też warto wspomnieć, że Artur wziął tą walkę na 2,5 tygodnia. Przed pierwotnym rywalem Patryka Chrobaka miał być Daniel Rutkowski, ale dziś mamy Artura Kornika. Nastąpiła zmiana rywala. Także wielki szacunek dla Artura, że na tak krótki odstęp przed galą wziął pojedynek z Patrykiem Chrobakiem i uratował main event Gali Silesian MMA 17. Dokładnie. Ostatnie 25 sekund tej pierwszej Ładny odsłony podbródkowy w wykonaniu Kornika. I Kornik, zauważ, że robi to co Ares, zmienia często pozycję. Tak, dokładnie. O tym mówiłem. Zmienia, jest bardzo niewygodnym zawodnikiem, bardzo niewygodnym przeciwnikiem przez te zmienianie pozycji, jego ruchliwość Nieszablonowość. i timing. Nie jest łatwy do przewidzenia. I mamy koniec pierwszej rundy. Dobrej rundy w wykonaniu i jednego, i drugiego zawodnika, którzy zameldowali się tutaj w klatce w amfiteatrze w Ustroniu. Mamy teraz powtórki z tej pierwszej rundy i tu właśnie była ta fajna akcja Artura Kornika-Sowińskiego, kiedy rozpoczął tym prawym podbródkiem i kontynuował dalej kilkoma ciosami. Spokój w obydwu narożnikach. Sędzia już wyprasza narożniki na zewnątrz, zaprasza zawodników do siebie i zaraz rozpoczniemy drugą rundę walki wieczoru Gali Silesian MMA 17. Patryk nakręcony, Artur spokojny. Lekkie problemy znów z klateczką, aby ją zamknąć. Ale dzisiaj nie tylko, jak widać, pogoda płata figle, również i te drzwi od klatki. Ale już jest wszystko ok i rozpoczynamy drugą rundę walki wieczoru. Kornik szeroko rozstawiona garda. Chce podpuścić swojego rywala do ataku.
Tutaj Artur próbuje lewymi prostymi wywrzeć presję. Doping na trybunach z obu stron. No i w klatce też wygląda to wszystko naprawdę bardzo wyrównanie. Artur Kornik-Sowiński i Patryk Chrobak. Druga runda. Jeszcze 2 minuty tej drugiej rundy. Teraz Patryk Chrobak bardzo ładnie dwoma lewymi prostymi, ale Artur Kornik-Sowiński odgryza się lewym sierpem. Znowu zmienia tą pozycję. To jest naprawdę bardzo fajne, Tomku, że umie tak walczyć z 2 pozycji, można powiedzieć, że bezbłędnie Artur. Tak, tak, dokładnie, dokładnie. Mamy teraz troszeczkę fragment walki na środku oktagonu. Patryk Chrobak, bardzo fajne przeruchy, chciał takim bezpośrednim, prawym prostym zaatakować Artura Kornika-Sowińskiego, ale on czujny, ma się cały czas na baczności. Teraz sam atakuje podwójnym lewym prostym i kończy prawym. Lewym, bo stał w tak, zmieniona pozycja, dokładnie tak jest, tak, tak. Minutka do zakończenia tej drugiej rundy main eventu Gali Silesian MMA 17. Teraz ostrzejsza wymiana. Ale poszli wymiana. Tak, tak. Tutaj naprawdę z obydwu stron już nie było żadnej kalkulacji. Ładny lewy. Bardzo ładny ten prawy obszerny w wykonaniu Patryka Chrobaka. Wylądował na szczęce Artura. Teraz Artur dobrze uniknął tych 2 ciosów. Tak, tak. Czujny. Dziesięć sekund do końca tej drugiej rundy. No i szczerze, ciężko mi tu wskazać faworyta w tej walce. A ty, Tomasz, jak to widzisz? Wyrównana ta druga odsłona, na pewno. Zobaczymy, co przyniesie nam runda numer 3. Tak, jeszcze mamy powtórki najciekawszych akcji tego pojedynku, tej drugiej rundy. Bardzo fajnie ogląda ten się pojedynek, bo naprawdę jest duży zwrot akcji. Mamy przyspieszenia, mamy też trochę taktyki. Fajnie to wygląda. 2 zawodników w MMA w klasycznym boksie. Jest super. A ty, Tomasz, nie myślałeś kiedyś wejść, stoczyć walki w boksie? Wiesz co, tak, myślałem. Kiedyś nawet taki był pomysł. Troszkę wyzwaliśmy się z Tomkiem Zadymą Gromadzkim, mieliśmy spróbować... A właśnie mówił w wywiadzie u mnie to. Tak, miałem sprawdzić swoich sił w walce bokserskiej właśnie z nim, no ale tak jak Tomek wtedy wspominał na podcaście bodajże u Szalonego Reportera ostatnio, że w tamtym okresie żadna federacja bokserska nie chciała takiej walki zrobić, a wielce możliwe, żebyśmy zaczęli freak fighty wtedy my w Polsce. Tak, dokładnie, tutaj masz rację, ale jeszcze nie wszystko stracone. Nóż widelec, może do takiej walki jeszcze dojdzie. Mamy 3. rundę. Na pewno obydwoje jesteśmy za. Ja też, jak najbardziej. Bardzo ładny teraz lewy sierpowy na brzuch Kornika. Jest obopólny szacunek obu panów. Kornik cały czas poluje, tak właśnie, zmyla tą lewą ręką i chce właśnie umieścić mocny prawy i teraz mu się to udaje. Tak, i to już drugi raz teraz znowu ten prawy prosty, bardzo fajnie to wychodzi. Tutaj narożnik Patryka Chrobaka mocno podpowiada.
Jest wsparcie. Mamy troszeczkę fragment walki na środku oktagonu. Czuję, że obaj zaraz przyspieszą, że będzie podobny fragment jak właśnie w tej drugiej rundzie, kiedy jeden i drugi rzucą właśnie mocne ciosy, tak jak teraz Kornik, ten prawy pięknie umieścił na szczęce Patryka Chrobaka. Teraz Patryk nonszalancko, ale bardzo ładny head movement. Ładne te podbródkowe Kornika, naprawdę widać, że to jest wyćwiczone latami na treningach. To wchodzi idealnie w tempo. Teraz dobrze uniknął tego ciosu sierpowego. Próbował teraz niczym Apollo Creed w Rockim zmylić Artura Kornika-Sowińskiego Patryk Chrobak. Bardzo ładnie unika tych ciosów, naprawdę. Tak. Świetny head movement, w ogóle praca na nogach, naprawdę Patryk Chrobak mnie tutaj bardzo pozytywnie zaskakuje. A Kornik spokojnie, lewym prostym operuje. Kuje i poluje, co? Zaraz znów pewnie... Tak, pójdą. fajnie mówi, jak zmienia tą pozycję, że od razu chce wyjść z mocnym ciosem. To też jest takie Tak. widowiskowe i niecodzienne w takim boksie klasycznym. Widać, że to naprawdę jest zaciągnięte typowo z MMA. Coś tu jeszcze sędzia, jakieś uwagi, ale już panowie odchodzą do swoich narożników. Przed nami ostatnia, czwarta runda walki wieczoru w Ustroniu Silesian MMA 17 pomiędzy Patrykiem Chrobakiem a Arturem Kornikiem Sowińskim. Zobaczymy, czy któryś z zawodników pokusi się o próbę zakończenia pojedynku przed czasem, czy jednak dotrwamy do decyzji, a jeśli będzie decyzja, to sam będę bardzo ciekawy, jaki werdykt tutaj sędziowie będą mogli ogłosić. Coś tu jeszcze panowie przybili piąte, a jednak tylko 3 rundy. Tak, 3 rundy tego pojedynku. Zawodnicy mają ściągane rękawice. Aha, no to czyli pierwotną informację, którą otrzymaliśmy. Ej, dzisiaj nas już nie pierwszy raz oszukano. Kurczę, także mamy 3 rundy. Przepraszamy wszystkich widzów, którzy oglądają dzisiejsze wydarzenia, ale no otrzymaliśmy wcześniej taką informację, że walka mamy 4 rundy. No to my przenosimy się do środka oktagonu i po samej gali na pewno jeszcze raz na chwilę zobaczycie i podsumujemy całe wydarzenie. Do usłyszonka. Panie i panowie, jednogłośną decyzją sędziów wygrywa Artur Kornik Sowiński!
Ja z mojej strony jako Red chciałbym wam podziękować. Ukradli mi kapelutek, ale wrócił. Byliście świetni i zapraszam na kolejną edycję Silesian MMA. Ja nazywam się Jan Jędzierowski, miałem przyjemność poprowadzić dzisiejszą galę. Dobrej nocy, do zobaczenia, cześć! Bawcie się dobrze! Już po gali Silesian MMA 17, VIP 7 też za nami. Był to naprawdę długi wieczór, ale jakże przyjemny. Mieliśmy dużo wspaniałych pojedynków. W walce wieczoru Artur Kornik-Sowiński pokonuje Patryka Chrobaka po naprawdę bardzo wyrównanej walce. Walka main eventowa gali VIP 7, czyli Ares Błeszyński, Diablo Wodaczyk, zakończona świetnymi licytacjami, które idą na cel charytatywny. Tomku, oby więcej takich wydarzeń tutaj w Ustroniu. Więcej takich wydarzeń, dokładnie, i już chciałbym z tego miejsca zaprosić Państwa na galę Silesian MMA 18, która odbędzie się 12 października w Chorzowie, ale tutaj Tomek się niedużo pomyli, bo 26 października w Myszkowie gala VIP 8, także naprawdę Silesian MMA i VIP nie zwalniają tempa. Pamiętajcie, Paweł Hadaś już 12 października wraca po dwuletniej przerwie w Chorzowie na Silesian MMA 18. Jego rywalem będzie zawodnik KSW Jason Radcliffe. Będziemy mieli również pojedynek innego zawodnika z KSW, ale w formule pięściarskiej Henryka Fadipie. Tomku, mam nadzieję, że znowu będziemy mieli przyjemność komentować te wielkie wydarzenie. Również mam taką nadzieję. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Ja również. Dzięki. Trzymajcie się.